Det är oxlart. See punane spinnaker on nagu natuke suurem, mitte väga palju. Ja tundub, et selline kergema ilma spinnaker sinine on selliste. No, robustamata kinnituste ja värkide. See vast kannatab nagu kõvamat ilma. Stopper. Viis stopperit tegelikult. Mis väike siin. Ja äkki spinni boom üles alla. Isegi midagi. Võibolla isegi valgustusega. Alla on ka mingi jurn. Oli võib, mis ta on pinni rool minema. Väikse veneel, no see on niimoodi üsna toorelt sealt välja toodud. Siis trip akende tiheduses julgeks natuke kahelda. Käsi on selline ka. Vajab nii öelda oskaja kätt. Mootor. Mootor. Kapid, saklid. Kriputada või kinni jääda. Nii mäeb liitada.
Siin peaks olema külmakast või midagi, aga no, antud juhul loomulikult ei ole enam. Laadja. Kus on sellise kifti plaadiga pandud, no. Mis seal all on, no, seda ei tea keegi. Vahel. Seal ei ole nagu kus sinna niis, kus saaks huvita. Tehtud. Ei saa aru mida. Mis see seina on? Päris hästi kõja. Oleks märg, aga nagu ei ole, aga. Selline kahtlane, miks ta muidu siit selle lahti lastnud on. Teine pool vedrutab niisama, aga siit on ka lahti. Korsten on see. Toru ülevalt. Vaad. Läheb siia kuugi. Paak. Järk. Si. Paak ei ole muidugi kinni. See on selline huvitav. Asjaolu. Spinni poom on siis 3.30 pikk. See on jurakas. Jämed on kui mu vesi, no. Võmbrki kütugin. Nii, akud on siis niimoodi siin.